Dios. Kaminda nos ta bai alimentá ku e palabranan ku Hesus a siña nos i testimonionan bibu. Aki na Bobon City Live, sintonisá nos di djasabra entre seis or pa shete or ta tempu pa Dios. Bendishoná ku hopi kosnan bon so kargá ku bendishon. Kon a bai, kon a pasa e dianan a bai bon di ami semper naturalmente manera mi ta bisa boso a bai manera Hesus ke. Anto sperando, konfiando ku den kada kas di boso kada un lo tin e pas, e amor i e sinseridat lo reina. Ta bon pa nos por tin e pas. E pas nesesario den Hesus. Ku nos tin e pas nesesario den Hesus, anto nos no ta tembla ku nada ku presentá nos dilanti. Nos por deskuidá for di tur loke ku no ta agradá Dios. Nos ta keda ku e pas mental, anto na momentu ku nos keda ku e pas mental, kos bon so nos bista ta fihá di dje. Ora nos keda ku e pas mental, ta nifiká ku nos bista ta keda fihá kompletamente riba Hesus. Nos mester tin e pas i e amor pa Hesus na promé lugá. Anto ora nos tin e pas ku e amor pa Hesus na promé lugá, tur kos sobrá ta bin di mes. Awe mi tei ku un aña nobo. 2021 huntu ku boso, mi promé programa kaminda un bia mas mi ta deseá kada un di boso tur kos bon, hopi bendishon. Laga pa e aña aki pa nos duna Dios e privilegio pa ta den nos bida. Na momento ku nos duna Dios e privilegio pa ta den nos bida, tur kos ta kana bon. Nos no mester tin miedu di nada, nos no nos no sa den ken nos fe ta. Amen. Anto mi ke pa bo sa awe tardi tambe, pa kada un di boso sa awe tardi, ku ora bo tin e pas nesesario den Hesus i e amor, maske kiko ku pasa, bo no sa mes, pasobra bo tin e pas den bo kurason, e pas nesesariamente ku bo mester tin. Anto kon bo ta haña e pas ei? Ora ku bo aseptá Kristu bin biba den bo, biba segun Dios su boluntat tur dia di nobo, anto boso ta mira e mannan di Dios move den bo bida i tur kos ta bai kontròl. Shonnan, awe tardi un bia mas mi ta bole habri ku un mensahe ku normalmente Tur siman di nobo mi ta bisa boso keda hankrá na Kristu Hesus. No a sobra mas tempu ku nos mira kuantu kos ta pasando awendia, den ki tempu nos ta biba, ta netamente manera Hesus, manera e Beibel ta bisa nos netamente ku lokenan ku tin ku pasa ora e binida ta serka. Anto ta bon pa nos para ketu shonnan. i komprondé ku tempu ta serka i aseptá Kristu komo bo úniko Salbador. Laga pa bo amor, e amor nesesario ku bo mester tin ta pa Hesus. Anto ora nos tin e amor nesesario realmente pa Hesus, anto nos tin amor pa tur hende rondó di nos. Ta bon pa nos para ketu ku tur loke tin riba kara di tera. ta pa un tempu. Si bo ta riku, rikesa lo pasa bai un dia. Si bo tin herensia, un dia lo bo no tei mas pa bo sigui disfrutá di dje. Anto hopi di nos no ta para ketu kon importante nos ta, ku na momentu fo'i den barika di nos mama, Hesus a hasi un eskoho pa nos. Hesus ta tin un propósito ku nos den nos bida. Dikon? Pasobra ku nos para ketu na momentu ku ora tantu simia asina ta landa, ta landa, ta landa, anto despues di tantu simia asina, un simia a pega. Anto ku abo ta e ser hende, sabi ku Dios tin un propósito den bo bida. Ora bo bini na mundu. El a duna bo un oportunidat mas pa bo por skohe lo mehor. Anto kua ta lo mehor? Bida eterna. Biba pa Hesus tur dia di nobo. Ta bon pa mi enkurashá boso awe tardi un bia mas di ta sea prepará. Sea prepará tur dia di nobo pasobra bida ta kambia den un record time. Ku mi para ketu di e aparte ku bida ta kambia den un record time, mi ke kompartí ku boso awe tardi ku di bèrdat nos mester ta sea prepará pasobra un ora pa otro kosnan por sosodé anto nos ta lat. Nos no ta haña ni e oportunidat di yega na arepentimentu promé ku un kos pasa nos. Mi ta kòrda promé ku aña kaba Tabata presisamente dia 28 desèmber, un bon bisiña di mi hopi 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 djaserka tabata bon bon, m'a mir'é mehinta, m'a kumind'el, e tabata bon bon, e tabata pafó ta hasi algu den su kurá di kas. Despues pa mi por bai aden un dies minuut, nan ta grita mi pa mi bini. Ora mi a bini, mi a bin haña mi ke mesun bon bisiña di mi ei bentá abou. Bentá abou, anto na promé lugá mi a purba na hasi mi first responding manera mi tin pa wara ambulans bini. Mi a pone drumi, mi a Papia ku ne wak e por papia ku mi, ma bis'é wak mi den mi wowo pa mi wak ku realmente su bista t'ei, ma wak ku kisas su boka ta di banda, dikon? Pasobra ora el a habri su boka pa ku mi, e di ku mi, Susan, mi ta sinti mi lam un banda di ariba te abou. Anto e ora ei mi a komprondé e ora ei ku mi parti di eerste hulp a pasa kaba, anto ku mi tin ku yama un ambulans Lié mesora pa presentá einan. Anto esei a sosodé. Awor e parti aki m'a kompartí ku boso pa boso por komprondé ku awor aki nos ta bon bon, mañan ku Dios ke nos no sa kiko ta pasa. Awero nos no sa kiko ta pasa. Anto ta bon pa nos a sea prepará tur dia di nobo. Shonnan, tur goso di mundu ta temporal. Tur ta pasa bai. Pero, ora bo pone bo konfiansa den Hesus, bo ta haña e pas nesesario den bo kurason. I mi ke pa bo sa, ora bo haña e pas nesesario den bo kurason, bo ta haña e goso nesesario tambe. Bo ta haña e goso Kaminda no tin final. Bo ta gosa den Señor tur momentu. Anto ora bo tin e pas nesesario den Hesus, tur sobrá kos ta bin mi mes. Ta bon pa bo sa. Manera bo sa kustumbrá dos versíkulo di meditashon, esei mi no por laga afó. Ta bon pa nos kue nos pèn ku nos blachi pa nos anotá nan i asina nos por pasa riba nan pa nos por komprondé netamente kiko e Beibel ta bisa nos. E promé ta saká for di Isaías kuarenta, versíkulo dies i e ta bisa, No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. No desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Lo mi fortalesé bo? Sí. Lo mi yuda bo? Sí. Lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. E di dos ta saká for di un Korintionan diestres, vèrs kuater te shete, i e ta bisa, Amor tin pasenshi. Amor ta kariñoso i no ta yalurs. Amor no ta gaba i no ta arogante. E no ta buska su propio interes. E no ta wòrdu provoká. E no ta warda renkor. E no ta regosihá den inhustisia, ma ta regosihá den e bèrdat. Tur kos e ta tapa, tur kos e ta kere, tur kos e ta spera, tur kos e ta soportá. Anto ku e dos versíkulonan aki mi kier a laga boso den kompania di ruman Linchi ku ta bai delitá bosan un kantika. cuestion'é, no desmayá, mi ta bo Dios, keda trankil, paso e bataya ya ta ganá. E di, no desmayá, mi ta bo Dios, keda trankil, paso e bataya ya ta ganá. Dios semper ta na control. Dikon bo tin miedu? Dios semper ta na control. Di ken lo bo teme? Dios semper ta na control. Dikon bo ta cuestion'é? E di, no desmayá, mi ta bo Dios, keda trankil, paso e bataya ya ta ganá. E di, no desmayá, mi ta bo Dios, keda trankil, paso e bataya ya ta ganá. Dios semper ta na control. Dikon toch nos ta duda Dios? Dios semper ta na control. Dikon nos fe ta tambaleá? Dios semper ta na control. Dikon nos ke entregá, pero no desmayá? E ta nos Dios, keda trankil, paso e bataya ya ta ganá. E di, no desmayá, mi ta bo Dios, keda trankil, paso e bataya ya ta ganá, paso e bataya, e bataya ya ta ganá. Amen. Linchi, danki pa e bunita cancion. Dios bendiciona bo bos pa bo por sigui canta pa Jesus. Amen. Awe tardi ta un atardi di gradicimento y adoracion. Di gradicimento di adoracion. Awe tardi nos ta bay conversa cu nos televidentenan via di telefon. Boso tin mag di bisa boso testimonio ku tin testimonio òf gradisí algu apesar ku nos a pasa den un tempu, den un aña atras ei hopi difísil i tòg hopi di nos a mira mannan di Dios move. Amèn. Anto e espasio ta keda habrí un bes aki. Di manera ku boso por komuniká ku nos den studio akinanan i trese netamente loke ku boso ke trese dilanti. Amèn. Ami ta e promé hende ku ta yama Dios danki, yama Dios danki pa bida ku rosea, pasobra promé kos nos mester tin ta bida ku rosea. Anto danki pa tur dia di nobo e sigui tene mi man, sigui tene mi man kaminda mira mi trompeká, mi lanta kai. pa mi por sigui. Mi ta yama Dios danki tambe pa e kanal aki, mirando kon e mannan di Dios a move pa ku e kanal aki. Mi ta kòrda e kanal aki a kuminsá na un edifisio un tiki hopi mas chikitu, anto den e edifisio chikitu ei mes tabata tin tur kos, pero Dios asina tantu bon ku apesar den e pandemia ku nos tabata ta den e aña ku a pasa ei, Dios su mannan a move riba e kanal aki. Mi ta yama Dios danki p'esei tur dia di nobo mi ta yama. Mi ke bisa tambe ta bon ku Dios su mannan ta riba e kanal tambe mirando ku di djaluna pa djasabra tin programanan bíbliko kaminda bo por tende, bo por skucha e mensahenan ku netamente awor aki ta e mensahenan nos tin ku skucha pasobra no a sobra mas tempu. Anto p'esei mi tin e pakiko di yama Dios danki ku mi a kristalisá Den e kanal aki, Dios nos dilanti, Dios nos tras, i ku nos pone e fe firme, ku kada un di nos pone e fe firme, manera Raichel a pone e fe pa ku e kanal aki, mi tin sigur, mi no ta duda ku bo ta mira mannan di Dios move den bo bida. Prome ku nos bai pa e yamadanan, Den studio tambe mi tin un ruman di mi ku lo bai, ku mi lo bai presentá na boso, e ta Pastor Shelwin Williams, ku tambe kisas ke dirigí algu di palabra pa ku e kanal aki i despues mi ta pidi boso kada unu na kas ku ta mirando i skuchando baha boso kabes pa despues nos bai den un palabra di orashon. Pastor Shelwin, Pastor Winnie, bon tardi, un atardi bendishoná. Nos ta hopi kontentu ku un bia mas Pastor ta den studio huntu ku nos. Mi ta kòrda Pastor ta serka nos na e edifisio. Awe nos ta kontentu un bia mas ku Pastor ta huntu ku nos. Anto mi ta laga palabra na Pastor ku Pastor ke bisa algu i pa despues nos por bai den orashon netamente pa yama Dios danki pa ku e kanal aki bida, forsa, rosea ku salu pa kada un di nos. Ok, Man Susan, masha masha danki pa e oportunidat ku bo a brinda brinda mi awe tardi. Mi mester yama danki tambe na mi amigu Rachel. Masha masha danki pa e privilegio di por a bini na e lugar aki. I manera mi tabata bisa bosnan un rato pasá, mi ta pasa bai trabou na i mi ta wak e lugar chikito ya ke tu bai pensando Rachel ku Susan ta ei den. Lugar bosnan ten, bosnan a kambia di lugar. Dios a bendishoná bosnan di un forma ekstraordinario. Bo sa. Rumannan, loke ku mi kier bisa e personanan aki, Rachel i Susan, ora ku nos dediká pone nos propiedat den man di Dios pa e bira un medio kaminda Palabra di Dios ta wòrdu ekspresá, Palabra di Dios ta yega na kurason di hendenan. E esfuerso ku bosnan ta hinka den e aktividatnan aki henter siman, Dios no ta keda sin bendishoná e tipo di hendenan aki i e propiedat. I p'esei mi ta kere ku Dios den su gran amor a bisa, No, ta tempu pa mi Bendishoná e hendenan aki ku algu mas amplio pa nan por sigui transmití e mensahe ku henter siman nan ta transmití na un públiko atento, kla pa skucha palabranan di ánimo, Susan. Tin un bersíkulo ku awe tardi Ku lo mi ke lesa pa bosnan awe tardi promé ku nos bai den oracion kaminda nos ta presentá e radio aki. Osea nos tin ku pidi Dios un bendishon speshal riba e televishon aki. Promé ku esei pastor mirando mirando ku Raichel tabata ta un persona, Raichel ta un persona ku e ta coach tur hende pa bai dilanti. Asina es. E ta ora bo bisa bo no por, e ta mustra bo ku bo por. Bo por. Anto mirando unda mi tabata ta kon m'a konosé Raichel den un otro religion mi tabata ta, el a siña mi e palabra, el a guia mi. Mi ta yama e danki tambe. Mi ke tòg pa pastor, ya ku pastor konosé Raichel hopi tempu. Asina mes. Promé ku mi, pastor por splika e televidentenan ken ta Raichel. Ken ta Raichel? Mi no ta kòrda kuantu aña pasá. Mi no por kòrda kuantu aña pasá. Kiko mi por kalkulá? Raichel, kuantu aña pasá nos a konosé otro? Na kiko? Binti? E, mas o ménos un binti aña pasá nos tabata tini un reunion ku nos ta yama Grupo Chikitu na Banda Bou, na un kas na pos di gobièrnu aya. Einan pa tres aña largu, tur djamars nos tabata reuní pa presentá e Palabra di Dios. Imaginá bo, tur djamars dunando estudio di Beibel den e stupi tabata yen yen di hóbennan i Rachel tabata kasi number uno semper pa skucha e Palabra di Dios. E tabata sinta ku tur atenshon, mi ta mira den su wowonan ku atenshon e ta sinta no pa e skucha i mira Kon e tekstnan di Beibel, e studio di Beibel ta drenta den otro. I su forma di respondé, mi di esaki ta un muchacho manera bastante inteligente. Bastante inteligente su forma di pensa over di e tekstonan bíbliko. Raish kasi mi no ta kòrda ku el a yega di falta ni unu di e dianan, mi no ta kòrda ku el a yega di falta. Pero nos tabata tini un bon tempu e tres aña ei sin falta. Nos tabata tin estudio di Beibel i nos tabata tin kaminda nos tabata selebrá kumpliaño di tur hende. I nos kada uno tabata trese algu di sèn fin di luna i na ora ku un persona hasi aña nos tabata selebrá esaki nei ku tokamentu di kitara, ku e palabra di Dios, kantamentu. Nos tabatin un bon tempu. Awel, anto mi ta kòrda Raichel a bisa mi un palabra e tempu ei mi no tabata pastor ainda. Raichel di ku mi, Winnie, boutisá mi. Ke pa bo boutisá mi? Mi di ku Raichel, Raichel ainda mi no ta mi no ta pastor. Ta un pastor por boutisá bo. E di ku mi, Awel, laga mi bisa bo, dia ku bo bira un pastor, Mi ke pa abo boutisá mi. Wèl, mi tabatin asuntu di bira pastor sí, fo'i chikitu den mi kabes, pero n'e momentunan ei mi no tabata mira e lus ainda ke men ku lo mi bai studia. Pero e ta manera un profeta, el a bisa, Dia ku bo bira pastor mi ke pa abo boutisá mi. Wèl, mi tin di bisa ku m'a bai studia, m'a bira pastor. Awor aki ta riba Raichel mi ta warda awor aki. Raichel su palabra tin ku kumpli. Paso el a pone dilanti di Dios, el a reta mi, dia ku bo bira pastor mi mi kier pa bo bautisa mi. Dios hasi mi pastor. I awor mi ta resando tur dia pa Raichel pa su palabra awor kumpli. Asina ta Raichel ta un bon Persona ku por duna estudio di Beibel, manera bo mes a bisa Susan, te a mustra bo e kaminda. E tin e don ei kuné. Raichel, Dios bendishoná bo i ekspandé e lugar aki muchu mas ainda pa bo, manera bo ta pone bo lugar disponibel p'e kousa di Dios. E versíkulo ku mi tabata kier a lesa ta un versíkulo ku e apòstel Pablo a bisa den Promé Korintionan kapítulo dies e versíkulo 31. E ta bisa, Asina anto, sea ku boso ta kome òf bebe, nan ta pidi aki, òf kiko ku boso ta hasi, Hasi tur pa e gloria di Dios. Tur loke ku boso ta hasi, hasi tur pa glorifiká e nòmber di Dios. I Raichel a disidí huntu ku Susan pa dediká e televishon aki pa por pasa mas tantu ku ta posibel kosnan spiritual, mensahenan ku ta elevá. Anto p'e motibu ei mi ta kere Dios a bendishoná bosnan tambe. Pasobra di tur loke ku bo ta hasi, si bo hasié pa glorifiká e nòmber di Dios, Dios su man ta den. Dios ta sigui bendishoná boso rikamente. Asina ta awe tardi, mi ta sumamente kontentu di mira ku bosnan ta kresiendo pasobra bosnan a dediká e propiedat aki, e televishon aki, pa por glorifiká e nòmber di Dios, ekspandiendo e mensahe na tur e pueblo di Kòrsou i tur ku ta skucha bosnan. Si mi kier papia un tiki di kòrtiku asina aki di e futuro ku tin nos dilanti, loke Susan tambe a kuminsá papia di dje, mi rumannan, e futuro e ta mustra insigur. Beibel no ta pinta e futuro bunita. Beibel, Señor Hesus ta pinta e futuro ku e ta bai bira de mal en pehor. Esei Palabra di Dios ta bisa. Si bo ke bo ta les'é den Mateo kapítulo 24. Einan Hesus, ora ku e disipelnan a puntr'é kiko ta bai sosodé, el a duna nan tur e relato. Pero e teksto aki mi ke laga pa bo, Isaías 46. Isaías 46, e ta bisa ku, laga mi les'é pa bo, Kende ta deklará e fin for di prinsipio i for di tempunan antiguo kosnan ku no a wòrdu hasí ainda. Kiko e bersíkulo akí ke bisa? Beibel ta bisa ku nos aki ku tin unu sí ku sabi di e final promé ku ne sosodé. Nos no konosé 2021 kiko ta bai sosodé, pero akinan Palabra di Dios ta bisa nos, Dios sí konosé e final. Dios si tin e final den su man. E di ami si tin e programa, ami tin e agenda di e aña aki den mi man. Anto e ora ei ami ku bo, televidente, nos e ora ei no por bai depende riba gobierno, riba sèn, riba nada. Nos tin ku depende riba Dios. Pasobra e konosé e futuro. I si e konosé e futuro, nos simplemente nos por lèn riba dje numa, konfi'é i dependé riba dje, manera Susan a kaba di bisa. Dependé totalmente riba Dios e aña akí. Pasobra ku bo yama riba gobièrnu, kisas gobièrnu no tin pa yuda. Pero si bo yama riba Dios e aña akí, meimei di tur e tormentonan ku ta bini, tur e luchanan, Tur e pruebanan, e otro covidnan ku nan tin prepará na kaminda pa bini kuné, si bo yama riba Dios, Dios sí por libra bo. Dios sí ta bo protektor. P'esei, Susan i Rachel, Dios bendishoná bosnan i sigui duna bosnan vishon pa por sigui presentá programanan bunita asina aki pa elevá kurason di nos pueblo. Dios bendishoná bosnan. Laga mi hasi un orashon di dedikashon di e radio aki i un oracion pa nos oyentenan cu ta na cas. Señor Dios, danki cu Bo a cuida, proteha e rumannan aki durante aña 2020. Danki Señor Dios cu Bo a provee pa nan. Nan a pone nan talento, nan propiedad na disposicion di Dios i Dios a prospera e radio. Bendiciona ricamente Señor Rachel y Susan pa e edificio cu nan tin awor pa transmiti e mensahe di Dios. Sigui duna nan Señor fortalesa. Sigui duna nan vision. Sigui duna nan Señor e guia di Spiritu Santo. Danki Señor. Awor, bendishoná tur e oyentenan ku ta mirando nos na e momentunan akí. Laga nan tambe, Señor, por sigui haña palabranan di fortalesa ku ta wòrdu prediká tur dia den siman na e televishon akí. Señor, bin na nan yudansa. Permití ku kada unu di nan por dependé riba Señor Hesus den 2021. Dependé, konfia, lèn totalmente riba Señor Hesus, pasobra E so ta nos fortalesa. Riba E nos por dependé o pone tur nos problemanan. Tata, bendishoná kada unu ku ta mirando nos i permití ku awe tardi nos kada unu por bisa, Señor ta bon. I maske kosnan daña, nos por sigui konfia ku nos ta den e mannan di nos Dios Todopoderoso. Danki pa skucha nos orashon, danki pa bendishoná e pueblo aki, danki pa bendishoná e televishon aki i Susan i Raichel. Ta nos orashon den e nòmber santu i úniko di Cristo Jesus. Amen. I amen. Amen. Dios bendiciona bosnan cada uno. Pastor Winnie danki, danki pa e oracion. Televidentenan sperando cu boso cada un a scucha e oracion y netamente manera pastor a bisa pa tur dia di nobo nos ancra na Jesus pasobra no a sobra mas tempo. Bon, permiti mi bay un break comercial y djis mi ta bek. Atenshon tur televidente, tur djaweps di shetor pa ochor djanochi aki na Bons TV, Kapitan Henry Veres Visser ta presenta Turismo, Aviashon, Nautica, Desaroyo, Ekonomia i Progreso kon Kariño. Un persona ku vasto eksperensia ku apoyo di Organisashon Mundial di Turismo. Tumando na konsiderashon nos nivel edukashonal, nos lo apliká prinsipionan di UNESCO. Ban subi nos inteligensia. E ora a yega! Bo programa Tempu pa Dios Special aki na Bons TV. Tur djaweps di seis or pa shet or ku bo presentadó Hendry Kiseli. Sintonisá tur djasabra tardi di sinku or pa seis or bo programa Rema Uní ta informá, eduká i forma mayornan pa huntu nos por forma yunan pa futuro. Ama Consultings y Dòkter Bot kier a invita bo pa proximo 27 di october djamars anochi pa ochor Ten nuebor di anochi pa bo por sintonisá un programa kompletamente nobo. Un programa kaminda ta bai trata temanan di salud mental, riba bo bida sosial, bo bida familiar i riba tur kos. Den un programa nobo nobo ku ta hiba pa nòmber Kòrsou ta posibel na Bons TV i tambe tur bo plataformanan digital bo por sigui e programa aki live. Mi ta spera bo, bo tin un cita cu Dòkter Bot. Ta fin di aña. Sí, nos ta selebrá. Den seno di famia. Amigu i konosí. Ami ke un ham di Pasku. Mester torna kas. Mama tra ayaka. Mi ke kambia mi koló i kabei. Ami mester un saki shushi pa limpia Ami ke sneeuw. Ho, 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 ho! Tur hende ban mangusa! Pasa, pasa, pasa paden! For di mi beyesa. Mi marica yen! Nos ta gradeci boso pa scohe. Mangusá komo boso supermerkado. Nos lo sigui traha duru pa sigui brinda boso e mihó servisio, kalidat na e mihó preis, paso boso ta importante. Ban selebrá fin di aña i permití Hesus nase den boso kurason. Staf i personal di Mangusá ta deseá henter pueblo di Kòrsou. Ami a kapitar un beter bal. Entrante diasabra awor pa tres or di atardi na Bons TV nos ta kuminsá ku e programa Tranke unda nos ta bay duna informashon pa yuda ku formashon di e pueblo aki. Nos ta spera bo. Ami, Suzanne Baluche, ta presenta Ta Tempu pa Dios, kaminda nos ta bai alimentá ku e palabranan ku Hesus a siña nos i testimonionan bibu. Aki na bo Bon TV Live, sintonisá nos ku djasabra entre seis or pa shete or. Ta tempu pa Dios. Televidentenan nos ta bek manera m'a priminti boso awe nos liñanan ta habri di manera ku boso ta haña e oportunidat di yama duna un gradisimentu òf tambe por testifiká Den e aña ku nos a pasa ku tabata ta hopi turbulento ku asuntu di pandemia, kiko tòg realmente bo a mira Hesus su man a move den bo bida? E liñanan ta habrí na e momentunan aki ku boso por kuminsá yama. Sí, pastor. Segun ku nos ta wara e yamada, nos por sigui papia. Asina mes, asina mes. Sigur, sigur. Ki bon ta, ki bon ta nos sigui warda riba Hesus. Sigur, sigur. Bo sa, Susan, e awe mainta, awe mainta mi ta kòrda ma mi tabata tin un predikashon na iglesia di Lelienberg. Anto mi a usa un di e bersikulonan ku ta para skirbí den e buki di Daniel. Daniel kapítulo diesdos e bersíkulo unu ku e ta bisa, I den e tempu ei Miguel lo lanta, i lo tin un tempu di angustia manera nunka no tabata tin promé. Anto m'a splika e ruman aki, e buki di Daniel ta un buki skirbí pa fin di mundu. Ora ku Daniel mes a skirbi e buki aki, e mes no a komprondé loke nan ku e tabata skirbiendo. Dios di kuné, No preokupá, N ta pa pa bo tempu. Esaki ta pa tempu di fin. Skirbi numa. Dios di kuné, Skirbi numa. Abo mes lo sosegá, pero na tempu di fin e buki aki lo wòrdu habrí. Anto ora bo mira e kapítulo diesdos ei di di Daniel, e título so ta sali bisa bo, E tempu di fin. Des ku e buki di Daniel ta skibí pa nos tempu, e kosnan ku ta bai sosodé, e di lo tin un tempu di angustia. Lukas tambe, Evangelio di Lukas tambe, einan ora ku Hesus a papia, e tambe menshoná e mesun palabranan ei. El a bisa ku lo tin angustia riba tera. Lo tin desesperashon riba tera. Ta loke nan ku nos ta eksperensiando aki. E kosnan aki no ta pa spanta hende, pero Hesus di ora ku boso mira e kosnan aki ta tuma lugá, sabi ku mi ta serka di lanta para manera Daniel a bisa i pone final na tur kos i bini pa bin traha un shelu nobo i un tera nobo. Des ke mi en bes di e kosnan aki spanta hende, bisa ku ha, mundu ta kaba. No, pasobra te disipelnan a puntra Hesus, Ki siñal tin di fin di mundu? Bisa nos ki siñal. Nos ta bai un ratu pa yamada, despues nos ta sigui. Yamada, bon tardi. Dios bendiciona bo. Yamada, bon tardi. Ba bo radio, ba bo radio, nos por skucha bo. Bon nochi. Bon nochi. Sí, ba e radio un tiki ya nos por skucha bo bon. Aha. Bon nochi. Danki, danki, amen. Aha, nos ta skucha bo. Un programa hopi bendishoná, un programa hopi skuchá, un programa ku Dios su man ta dje. I mi ta pidi tur televidentenan ku ta skucha, ku ta mira, ku nan por sostené e programa aki, pasobra e ta un programa sumamente bendishoná i ku Dios ta bati kosnan grandi den aña aki. I tambe mi ke pidi un bon aña na mi bròder, Pastor Jaime Melo. Robert Hansen, gran forma. Ok, ok. Asina nos por sigui sostené e programa. Nos por bendishoná e programa i otro hendenan por ta e tempu nan yama. Bon. Danki pa yama, un felis aña i ku Dios bendishoná bo ku kosnan grandi tambe den e aña aki. Amen, amen. Amen. Televidente esei ta nos prome yamada. Boso por sigui yama na e number di telefon 671 3522. Tanten nos ta keda kombersá un rato aki ku nos pastor Winnie. Boso por yama i duna boso testimonio ku boso tin òf kompartí ku nos tambe Kon grandi Hesus ta aparte di e pandemia ku nos a pasa den dje e aña ku a kaba ei? Sí, pastor. Sí, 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 mi tin ku mi tin ku gradisí Robert Hansen ku a kaba di yama un ratu pasá. Sí. Yamada, Bon tardi. Bon tardi. Ba bo televishon, ba e telefòn un tiki nos ta skucha bo. Bon tardi. Si? Danki. No, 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 bo no ta skuchando bo. Ta yamada ta telefòn mes di den studio. Ora Dios ke bendishoná, no tin un hende tampoko ku por para e bendishon ku Dios ta duna pa toka kurason di almanan ku ta pèrdí. Ke bendis M'a yama pa mi por gradisí Dios p'e kanal aki ku tur momentu ta kompartí e palabra di Dios. Susan, Dios sigui bendishoná bo e bon trabou ku boso ta hasiendo pa Kristu. Raisa tambe. Dios sigui bendiciona boso pa e bon trabou. Ke mende ku un kanal hopi subensna ku Dios lo hibele te e kaminda ku e tin ku yega. Hopi danki pa bosnan ku semper a komparti e palabra di Dios pa nos. Amen, Danki. amen y amen. Danki na bo tambe y un aña bendiciona pa bo. Danki mi ruman. Danki. Okay. Sí, Bo sí. piende ta scuchando e Asina mes, sigur, e sigur. canal cu bo ripara berdad di fecha luna te cu djasabra. E ta interesante ne, sigur, sigur ne pa tende ne ke men ku tin asina tantu persona ku ta sinti, mira, skucha ki bendishon e e kanal aki ta den nan den nan hogar. Sin un rato pasá mi ta bisando di Robert Hansen ei nos a bai skol for di chikitu nei huntu ku otro, anto e tambe nos a studia ku e tambe e palabra di Dios, e tambe a disidí di entrega su bida na Dios. I e ta un di e pilarnan tambe unda ku ne yega, ta manera Rajna, unda ke yega tambe ne ta parti e mensahe di Dios. Hasta Robert, Dios bendiciona bo tambe awe tardi. Si, si, nos tabata bisa un rato pasá en cuanto di ora ku e disipelnan mes a puntra Jesus e kiko ta bai sosodé, anto kon Jesus a kuminsá duna nan Tur loke nan ku ta bai sosodé, pasobra e no por a duna nan fecha. Pasobra e básikamente e disipelnan tabata pidi Hesus, Ki fecha? Duna nos un fecha kiko ta bai sosodé pa nos sa ku fin di mundu ta yega. Duna nos un fecha. Hesus di ku nan, Mi por duna bosnan fecha. Mi por bisa bosnan sí kiko ta e kosnan ku ta bai pasa pa bosnan por e djis orientá, djis pa bosnan sa. Ora ku bosnan mira gueranan, pleitamentu, nashon kontra nashon, hopi hamber, hopi pestilensia, bosnan sa ku mi ta na kaminda. Amen i amen. Yamada bon tardi, felis aña. Bon tardi, felis aña Susan. Mi ta desea tur mi rumannan un felis aña. Mi kier a manda un bendishon grandi pa Bons TV. Sombra via di dje hopi hende por yega bek serka Cristo, tende palabra i tur kos. Anto mi tin hopi deseo pa tur mi rumannan ku no ta bezig ta hasi algu pa Señor nos Dios, kuminsá hasi algu. Rumannan, manera pastor mes a bisa, nos no sa ta ki dia, nos no sa ta ki ora, pero kuminsá hasi serka. Kuminsá pone boso rudia bou, resa, so kosnan no ta bai drecha manera un hende ta pensa. Mi ta deseá tur hende ègt un felis aña di mi kurason, anto pa bos por sigui bira hopi mas grandi i e por yega den kada hogar mas i mas pa hendenan por skucha e palabra di Dios. Amen. Amen. Amen i amen. Un aña bendishoná pa bo tambe. Danki. Amen. Amen. Asina mes. Sí, sí. Sí, sí, sí. Asina ta ku eh, mandi mi tabata bisa nan ku hende ta kurioso. Es ku e disipelnan aki, kurioso pa sa kiko ta bai sosodé mañan ku Dios ke, den futuro. Nos tur. Pero Hesus no a duna nan fecha ki dia ta bini. Pasobra bo sa, hende ta asina, ora ku Dios duna un fecha, nos nos tur ta warda e ultimo momento. Sí, sí, korekto. Yamada, bon tardi. Bon tardi. Alo? Uhum, sí, nos ta skucha bo. Bon tardi. Danki, igualmente. Amen. Amen. Danki, bendishon pa bo tambe. Un aña kargá ku hopi kosnan bon so. Amen. Amen. Aha. Aha. Amen. Amen. Seguramente nos ta mirando ku berdad e ta un bendishon. E kanal aki ta un bendishon sigur. Sigur sigur. Tur e personanan ku ta yama aki bo ta mira ku nan ta Nan ta klabá pa skucha e palabra di Dios na e kanal aki. Sí, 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 sí. anto ku bo ripará bon bèrat ku bo vòlg bon bèrat di djaluna te ku djabièrnè ora bo sinta ku bo mes ta na kas ku bo ta vòlg e a programashonnan ku nan ta splika. netamente dje tres angel. Asina mes. Nan ta splika kiko e Beibel ta para p'e. Bo ta haña hopi konosementu pa bo sa kon bo tin ku anda, kon bo mester biba pa bo por wara e binida E ta un tan bèrdat, grandi. Susan, bo sa pasobra, por ehèmpel, den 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 Tèstamènt Bieu nei e buki di Amos, e profeta Amos, kapítulo tres, bersíkulo shete. Yamada, Bon tardi. Bon tardi, bon nochi. Bon nochi. Feliz aña pa bosnan kada unu, pa kada un di bos oyente i televidentenan. Danki. Ku Dios bendishoná bosnan programa, ku Dios bendishoná Bon TV i Rachel tambe. Mi ta sumamente gradesido na Dios pa e kanal di televishon aki. Dikon? Pasobra e ta unu ku ta spierta, unu ku ta hala nos atenshon. Unu ku ta mustra nos e palabra ku ta habri e palabra pa nos por komprondé i asina nos por tuma nos desishon di sigui Hesus. Dios bendishoná bosnan. Danki pa e programa tambe di no solamente di Susan pero tambe di Fin di Hesus. E award ta tremendo programa. Amen. E tabata kostando esfuerso pa mi lanta meinta pa mi skucha. Pero mi tabata lanta ku amor. Dikon? Pasobra mi tabata wòrdu yená. Durante di e nuebe dia ei, mira ku mi tabata ta wòrdu goso ku amor. Mi tabata traha pa asina un un smak, un fervor, ku kada bes mi a bisa, Bon, kon ta kon ta bisa mi ta duele mi Kristu Hesus ta duele? Amen. Amen. Mi ta deseá, mi ta sinti Señor su protekshon di su angelnan pa asina proteha bon sigui proteha kada un di esnan ku ta trese palabra di Dios. Pa asina bo ta por sigui ku e trabou frente di Dios. Pasobra Dios ta pidi nos kada un bai i hasi obranan di disipel di Hesus. Amen. Eksaktamente lokual ku boso ta hasiendo. Amen. Dios bendishoná boso kada un i pa tur mi tambe klaro ku asina boso por sigui guia e hendenan na Cristo Hesus. Amen. Amen i amen. Amen. Dios bendishoná bo. Amen. Pasa un bon nochi. Danki igual. Pastor, Sí. di berdad e hendenan ta sintonisa e canal aki Asina tur mes. momento. Asina mes. Dikon, pastor? Pasobra e netamente lokual ku mi ta hasiendo aki, mi no a manda un broadcast awe, mi no a manda nada ku ta bai sosode. No, no. Nada, nada. Normalmente tur siman mi ta manda un broadcast Sí. Splika hendenan ku kor a sintonisá bon CV ku tur e kosnan ei. Awe mi no hasi nèt nèt nada di e kosnan ei. Anto bo ta mira ku ora ei ku e televidentenan ta biba ku ta tempu pa Dios. Ya nan ta Pasobra akustumbrá. nan ta atento kaba te asta ku nan ta yama. Sí, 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 sí. Ya nan akustumbrá ku e orario. Anto e tempu pa Dios, nan a kustumbrá kuné. Esei ta nifiká ku boso no por stòp di hasi loke ku bo stan ta hasiendo aki, sino e televidentenan aki lo sinti falta. Bos nan tin ku sigui hasi esaki, pasobra si bo ta stòp di hasiel, tambe nan tambe ta keda ku un bashí. Des Dios duna bosnan forsa, finansa Pa bosnan sigui padilanti. Ta masha masha importante si. Yamada bon tardi. Bon nochi. Feliz anochi y un feliz aña mi kier a desea na e programa tur escuchadornan. E ta importante cu mi haña e fin di aña e aurora. Tur e programacionnan ta bunito si, en especialmente esun di Feria Chic. Bo ta siña hopi, hopi hende ta siña e Bijbel a traves di e programa aki. Nan ta bai confirma cu tur locual cu ta worde papia den programa ta exactamente loke e Bijbel ta papia di dje. Así programa di Aurora sigui cu. Amen. Vale la pena pa bai tur aña e programa di Aurora pasobra forsa ei tambe ta duna hopi. E parti di salud tambe ku bo ta haña den e programa di Aurora bale la pena, hopi importante. Sigui ku e programa, Dios bendiciona e programa aki, den sigui bai asina aki pa nos por disfruta di dje. Feliz anochi. Amen. Danki. Dios bendiciona bo. Sí, pastor. Sí, e versíkulo di Amos, ku mi tabata bisando un rato pasá ei, bo ta mira e amor di Dios pa hende. Dios ta stima hende manera San Juan tres dieseis ta bisa, pasobra Dios a stima mundu. Ora papia di stima mundu, en ke men e e shelu ei no, e ke men hende. Pasobra Dios a stima hende asina tantu ku el a duna su Yu, enfia su Yu na mundu. Awor, den kiko e amor di Dios aki ta wòrdu mustrá? Den Amos tres shete ei kaminda e ta bisa nos, kaminda e ta bisa ku Dios no ta hasi nada sin ku promé el mustra na su sirbidor e profetanan kiko ta bai sosodé. Des ke men Dios semper ta spierta promé pasobra e ta stima nos, en ke pa nos wòrdu tuma di sorpresa. P'esei e ta stima nos. Alabá sea su santu nòmber. Amèn i amèn. Televidentenan, nos a yega na final. Ora pasa lihé, no? Mi ta imaginá mi ku lo tabata tin mas hende pa yama, pero e ora a yega, anto nos tin ku terminá. Pastor Winnie, un danki ku bo tabata den studio huntu ku nos. Masha danki na bosnan. Ku Dios, ku Dios sigui bendishoná bo i kuida bo i protehá bo pa bo por sigui guia kada un di nos pa nos por yega mas ayá. Amen. Masha, Un masha danki. danki di kurason. Televidentenan awor aki nos ta sera asina aki ku atrobe un bia mas nos ta bai haña nos ruman Linchi kantando un kantika pa boso. Danki pa mira i skucha i ku nos bon Dios bendishoná bo, kuida bo Keda pone bo konfiansa den Hesus, sabi ku tur kos ta obra pa bon p'esun ku ta stim'é. Keda ku bendishon i sigui disfrutá awor aki ku Ruman Linchi. Sera bo wowonan i dal un stap ta ok. Mi konosé kaminda. No preocupa, mi a pasa caba Door te vayenan aki y e caminda largunan Y aunke cu ta scur, confia mi Aunke bo no por mira mi, bo por confia mi Si bo viahe ta peligroso, bo por confia mi Laga mi guia, confia mi. Habri bo wowonan i tene mi man. No yora mas, paso tur kos lo obra pa bon, no preocupa. Huntu ku mi bo ta sigura, mi ta semper bandi bo. I lo mi no laga bo kai, mi ke pa bo djis konfia mi. Aunke bo no por mira mi, bo por konfia mi. Si bo biahe ta peligroso, bo por konfia mi. Laga mi guia, konfia mi. Ta bèrdat ku loke tin dilanti bo no ta tur bia ta komprendibel, pero bo mester kere den bo kurason ku mi ta akinan, akinan. por konfia mi. Laga mi guia bo. Aunke bo no por mira mi, bo por konfia mi. Si bo biahe ta peligroso, bo por konfia mi. Djis konfia mi. Mi ke pa bo konfia mi. Laga mi guia, konfia mi. Nos pastor a bisa hoy, 2021, Dios pone den su man. Nos mester gradisí Señor, nos a pasa 2020, el a duna nos un chèns pa mira 2021. Nos no sa ke aña ta bin trese, pero nos sa si di konfia esun ku tin 2021 tene. Dios bendishona. Ami, Suzanne Balucho, ta presenta Ta Tempu pa Dios. Kaminda nos ta bai alimentá ku e palabranan ku Hesus a siña nos i testimonionan bibu. Aki na Bobon TV Live. Sintonisá nos tur djasabra entre seis or pa shete or ta Tempu pa Dios.